Ase amarieta aya ngorokwa Walter Obare Mochache, omo MCA o Kiogoro Ward, naende ase emambia ya bono egento ndatebie abanto baito ba Kiogoro Ward, ki toenderete kobanga ng'aki togochia kobakorera egasi ao ao ase amagenderero aria twabapromiseti ase emanifesto, igo nkobasaba abanto baito Amache buna bono moroche omorakera ore kabere eye, amache naye amana ase obogima bwaito. Naende totarakwanera igoro y'ebisima, ntobwenerete kora protect egento gekorokwa chinsoko chiaito. Buna bono ensoko yaria osagere maata aa, matongo, igo tokobasaba oria osimeke emete baka roche ase ensoko ere egokonya abanto abange, arusio ase obwororo, egere tobange amo na abanyakenyoro, tobwaterane, nonye besa nchirarue korwa ecounty chigochi gokora amagenderero, torore ng'aki torabarerere ensoko eria, ebe buya, ekonye abanto baito, ekogera amache na egento kia maana. Abanto baito bachandegete, abang'ina babachandegete ase eng'encho ng'a amache taiyo. Nogotebia abanto baito mbabase gosimeka emete bakaroche. Kogosimeka omote oo, rigereria ng'a norare namache aria, naende ntotagete gochia bosio emeringo amo enachwo eria ere ang'e naroche, egere amache aria atoke amange akonye abanto baito. Orooche oro iga igo rokorokwa orooche rwa Mwasagero rw'amatongo. Naende igo togosaba ng'a abanto baminto totware amasikani, tosike ekero egetato kiarosigwe. Ntokomanya ng'a gose giatagogete gose na omonto ochete agatagora, lakini rende torende buya kabisa, ekere amache aya arosigwe buna aya iga, amache iga agokonya abanto bonsi. Magena na egetacho eke iga, igo kere egetacho egekononoku abanto bakonywa amache baigwe buya. Amache atochandire, abang'ina aba bachandegete bachire gocha na emekebe konya kobucha, mpaka bakumire, ekiagera giachete gegatagoka ekero amache arenge amange. Oroche oro twachandekire twanyuomete gocha nao twaronyorete, tokobucha amache, oroche oro korwa korwa ase egeiro matongo. Togochara na emekebe twabuchera nse, twanya kobucha nse twaremire mpaka twatigire kobucha nse bono tokarenda ase akorokwa onyangesa, nabo togochia roche, bono nabo twatichire omomberesi nabo tokobucha omomberesi twachia gosiberia chianga. Oyo ogosimeka emete eye iga, etogoru yonsi pi korwa ororo, naende ekero arairanereria, nabo aramanye gokorwa egento ekebe ase ogosimeka emete ase abanto bakobucha amache, Naende kera omonto amoire ripoti ng'a onye naye ogosimeka emete, otige gosimeka emete roche twachanekire kotara epaara na amache. Inche nkorokwa Teresa Nyamukeira Nyamute, naende nkorwa korwa ase ya Nyamwamu ase efactory. Amache togocha twacha konyarigia iga iga. Bono amache aya atosarekeire, abanto baminto, onde oratoke ogosaria egetacho, Abogoreirigwe atwa. Nonya nemete erusigwe iga ase ere roche iga iga. Emete nere ekonywa amache, nere ekogera amache asira, oroche rwatagokire, igo tokorora bobe abang'ina bakobereka baka abana gochia roche abache kobucha amache igo ntogwancha koreng'ana ekero oroche rosaregete ekamuna eria narorire aria iga. Na intwe buna intwe abasae, abwo togochi konyuoma, abang'ina baito bagochi gocha na ebi ebibira bache kobucha sobo bare kobucha ne buya roche, igo ntogwancha. Iga ase eng'encho oroche oterosigu, Nonye amache aya agotaba gaki ogoro igoro, nonye omwemisia nkonywa are amache aya, amache omwemisia abwenerete konywa amache amachafu, abang'ina bakobucha na ebipira, barabase korwara. Igo nkeki tokorwarera abande twa nyagitari, twachia kobera twachia gosong'erwa na amache, tiga tonywe amache amaya. Inche buna nacha aa nabo nanyora egetacho eke gegocha amache amaaya togocha twabucha bwango twatira. Gose nchesa chinde chionsi okobucha amache amarabu bwango. Bono korwa giasareka etochandegetere amache iga iga noche mbwate omwana, nengocha nere roche kitambo mbuche egari bono nengocha nabucha aya agoeta naro togitete. Tokonyenge omo MCA gaki amache twachandekire bono. Nibete egetacho eke kiabeire gekoro buna twakinete nabo kera, yaikerete ekero embura egotwa enyinge, igo okonyora ng'a amache agoichora mpaka aete igoro. Bono maybe ekero amache aya achete aga riria embura buna konya egotwa enyinge emegoko eria, Agasoka are amange mpaka agabetereria egento keria gekagwa esaidi eyemo. Bono ekero kiagumbata kagocha kobucha, mache atari konyara kobucheka, naki gekogera, oroche kegwete bono iga abanto bakare korwa aba bagenda mpaka ekenyoro kia Nyanguru eyio ekare Bobaracho Saburuku yaani Bobaracho ward, nabo bakogenda bachia kobucha amache, bamanya koreta. Ase eng'encho naende korwa igaa gochia moino ntobwate ang'e 800 meters, tomanye gochia konyora egetacho gekare omonwe.